uphakeme ke Nkosi akekho njengawe uNkulunkulu wethu nasekufeni nje moyo namandla sibonga ubukhona bakho uNkulunkulu onamandla egameni lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu uthetha Jehova ngezwi lakho moyo oyingcwele ngoba izwi lakho uNkulunkulu onamandla alibuyili lambatha uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu onamandla ndiyacipha mna kuvele wena moya oyingcwele thetha ke Nkosi ne-Morning Star uNkulunkulu onamandla moya oyingcwele kuwe wedwa ke Jehova kuwe wedwa uNkulunkulu wethu uma wena ukhona esimakade akukhona Nkosi omelana nawe uNkulunkulu onamandla thetha ke Jehova nanganomzuzu uNkulunkulu oyingcwele egameni lika Yesu waseNazaretha amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndizawuthanda ke ukubulisa bangcwele umama uApostle umama uMpela haleluya ngumkhokheli wethu haleluya umama osithandayo haleluya simthandayo haleluya ndiyabahlonipha ke abefundisi sinomfundisi apha umfundisi uTata uPeter sibe nomfundisi utata uCentane bahamba nomama bakwabo haleluya ndiyayihlonipha yonke ke Yvette Santi haleluya ndiyakuhlonipha bhuti haleluya ukeyboard player haleluya ndiyihlonipha worship team haleluya ndiyabulisa ke eMorning Star ndiyabulisa eMorning Star haleluya Jesus silapha ke Nkosi eMorning Star ndimema omama njengoba ndime kule ndawo ndingumama ndimema omama bake bazomamela okuthethwa nguYesu haleluya okuthethwa nguYesu eMorning Star ndiyamema ke wena mama noba ungaphakathi endlini ukusiphenja umzuzwana wendlebe yakho haleluya ukumamele nje uYesu uthi masizowuthini eMorning Star haleluya ngale njikalanga haleluya ndizawucela ke ubhuti khona kubhuti onifundela kamandi iBhayibhile ubhuti Magoda haleluya ukwenzela lonke uhlanga luve ndizawucela bhuti Magoda uze uyifundele iBhayibhile ngobuhlanga olubini haleluya haleluya enzela wonke umuntu ayivele nto haleluya haleluya ndizawucela ke bhuti Magoda uye pha ku Matthew 15 ndicela uniqalele pha ku 25 haleluya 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 oh Jesus haleluya haleluya uba benikwazi ukuhlabelela ngenditha kumnyama wena Nkosi uma ukhona kule ndawo haleluya Jesus Yesu langa lo Yeah.
Matthew chapter 15 from verses 25. But she came and worshipped him, pleading again, Lord, help me. Verse 26. Jesus responded, it isn't right to take food from the children and throw it to the dogs. She replied, that's true, Lord, but even dogs are allowed to eat the scraps that fall beneath their master's table. Dear woman, Jesus said to her, your faith is great. Your request is granted. And her daughter was instantly healed. Amen. Ifundeka ngohlobo ke kwesiXhosa iBhayibhile. What Matthew chapter 15 from verse 25. Weza ke waqubutha kuye esithi, Nkosi, ndisize. Uphendule ke wathi, asinto inhle ukuthabatha isoka sabantwana siphoswe ezinjeni. Wathi ke yena, ewe Nkosi, kuba nenjana zidla kwimvuthuluka eziwa etafuleni yabaninizo. Wasake waphendula uYesu wathi kuye, mfazi, lukhulu ukholo lwakho, makwenzeke kuwe njengokuthanda kwakho. Yaphiliswa intombi yakhe kwangelo lixa. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele siva kule ndawo into endizise ngamandla ngokuthetha ngolukholo. Hallelujah. Eyona nto ndizise apha lukholo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Esithi nenjana zidla imvuthuluka. Hallelujah. Eyabaphathi bazo. Hallelujah. Ngoku lo mama ngokholo lakhe ekholelwa kuYesu. Hallelujah. Kuthiwa yaphiliswa intombi yakhe ngoko. Kwangalo mzuzu ayiphiliswanga kuthiwa ibe yayathandazelwa okanye ibe yathini, kodwa iye yaphiliswa le ntombi ngoba uYesu lo mama uye wakholelwa kuYesu. Hallelujah. Mama ndizise uYesu lokhu uzothi momamkele ukholelwa kuye izithi noma sezikhona ingxaki endlini awufika ukaba ngabantwana kodwa bawe wamkela lo Yesu wakholwa uthi na usibeka isimo sakhe kuye kungafiki namnye umuntu ozoza afika abeka isandla kodwa uYesu ngokholo lwakho afika amphilise lo mntwana. Hallelujah. Jesus. Siphila kwixesha apho sikakwa khona ngabantwana bethu. Mama ndizisa uYesu. uYesu ongohlulwa kwanto. uYesu ophilisayo. Afika ashintshe isimo endlini sekumnyama kodwa afike abe yilight lo Yesu. Hallelujah. Jesus. Ekona kubalekayo kukwamkela lo Yesu ukholwa kuye. Uthi ngosomamkele ukholwe uthi kungekho nto endlini kodwa ukholwe ngokholo konke kuyenzeka. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Yangase ndingababona omama ndithi ndithetha bathethe ndithethe nomama babona mna ngoba nobungqina nje obuncinci. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ndingulo mama umama oqale ngoba abe yintombi. Hallelujah. Jesus. Ndinobungqina ndifuna ungqina lo mama baxakene nento. Ndisenobungqina namhlanje Morning Star uzuthi na umama uxakene nento uvula icango nobubona efestileni uzujonge lo mama uzothetha lento kuwe. Hallelujah. Hallelujah. Ndinobungqina nje buncinci uthi na ujongile kodwa bangajonga isimo ozothetha ngaso ufike singafani ngoba ndamkela uYesu. Ndicela nje omama base Morning Star bake bavula indlebe bazomamela ubungqina ngoYesu. Hallelujah. Hallelujah. Morning Star bomama ndithanda ungundandi intombi eyayinzima, intombi eyayingafuni nova, eyayingafuni nothintwa. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndandingenziwa njalo
Ndandingulomama le ntombi yangenziwa njalo. Kodwa zafika izinto wafika uYesu wayishintsha lo mpilo. Namhlanje ubaba ndandiseyila ntombi ngeba ngoku undozela kule ndawo mhlawumbi ngeba ndiyadidizela kule ndawo. Kodwa wafika uYesu ndamamkela wayishintsha loo nto yaphela into abandithintwa ndithe unowutsho kum ubutshilo ndandiphumile sekufuneka sidibane. Hallelujah. Ndabuya ndangumama yebangcwele le nto ayipheleli ndathi ndisosindiswa ndabuya ndatshintsha ndangumama otshintshile. Kodwa le nto ayipheleli kuloo ndawo ingapheleli nje le nto kuloo ndawo ndithi ndinabantwana kwase usindisiwe bakhona abantwana. Haleluya. Oh Jesus. Ndike ndaye emvuselelweni bekuthethwa ngomama owayenikwe umntwana. Haleluya. Akenikwa lo mama umntwana eyintsikelelo ngoba kaloku kuthi intsikelelo iyasetyenzelwa. Wamnikwa lo mntwana lo mama kodwa uthe sonikwa lo mntwana wabaleka nale ntsikelelo wayilibala intsikelelo wayifumene phi. Haleluya. Ngifuna ukuthi namhlanje singomama sisokoliswa ngabantwana bethu into ayi-one siye silibale simcele kuThixo kodwa silibale uba emva koko sithini ngale ntsikelelo. Hallelujah. Singabuza Thixo le ntsikelelo ithiwani isetyenziswa njani. Haleluya. Namhlanje ndiza komama ngoba abantwana abasikhala ngabo sesibabiza amaphara sintsikelelo. Abantwana ungafika la magama akhange aphume kubantu abangootata kodwa ayaphuma kwabantu abangomama sathi ngamaphara. Haleluya. Ndithi ndimemamama namhlanje uma ungayazi isolution yakho sewumthathile umntana wabotshwa ngamatsheyina wamthatha wamsesenjonzi wambophisa. Haleluya. Kodwa namhlanje ndithi kawuzise lo mntana kuYesu ngoba yintsikelelo sekabotshwa ngamatsheyini nje kuba awuyazi le ntsikelelo uba mawuyisebenzise njani. Hallelujah. Akhange kuyise kumnikazi wayo ufike uyisebenzele okanye uyenzise umsebenzi wayo intsikelelo. Yena nto ke namhlanje sesibabona abantwana bethu sesibabophisa ngamatsheyina. Haleluya. Hallelujah. Namhlanje ndisisa uYesu oncedayo. Ndisisa uYesu namhlanje oncedayo amncede umama exakiwe angazazi uba makathini kodwa uYesu amncede. Haleluya. Hallelujah. Ndisiselo Yesu komama namhlanje ukuthi ukhona uYesu oliyazela yonke into uyiko konke. Haleluya. Hallelujah. Ndisisa uYesu namhlanje uthi sewuxakiwe wena mntu ongumama uba kanene nomyeni nizamthini owawudibana naye engaseseli engatshayi kodwa namhlanje uyatshaya uzenza zonke kambika kuYesu umnikazi wakhe. Ndisiselo nto komama namhlanje. Hallelujah. Bangcwele andizuthatha ixesha lide ngoba sekudala silapha. Ndizise nje loo nto uma umethemba uYesu thatha lo Yesu wethembe yena ngoba kubalulekileyo ukuba sibethembe konke okwenzekayo kukwethemba yena. Omama umntanakhe waphiliswa lukholo engekho into ayimpilisile andiyiva iBhayibhile ethi wabekwa isandla kodwa kuthiwa wakholwa wathi uYesu ukholo lwakho lukhulu yatsho yaphila intombi yakhe. Haleluya. Hallelujah. Namhlanje ke sidinga abomama abazoba nokholo abasithatha kule ndawo akholwe uba uYesu khona uyayisindisa impilo ayitshintshe impilo yomntu ongumama ayitshintshe impilo yomntu ongutata ayitshintshe impilo yomntu omtsha. Haleluya. Hallelujah. Ndisiselo Yesu namhlanje Hallelujah. uma wena uxakiwe ngabantwana bakho khawubazise kuYesu ngoba yintsikelelo ubazise endaweni erayithi apho bazobuya batshintshe ukuthetha batshintshe ilanguage ungabatshintshanga ngokwakho kodwa ngokholo lwakho uba uYesu uzabaphilisa bayaphila. Asenzanga yeza abantu baseMorning Star akhange senze ngayeza xa nibabona abasisi bebahle kangaka bekule ndawo akhange baqatyelwe nto kodwa bakhethe lo Yesu. Oh Jesus. Bakhona osisi bahle balapha baye bakhethe lo Yesu. Nongazithathela yena ngenye imini Hallelujah. umthathe namhlanje Jesus. bamso uzophila
sithetha ngaye thina simvanga kusithiwa kodwa siyambona empilweni zethu. Haleluya. Ndiyabonga ke mama ixesha ondiphela lona. Ndiyabonga kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus.